Мӕздӕджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ дисы ӕмӕ сагъӕсы фесты. Райсомӕй куы райхъал сты, уӕд сӕ фатерты цартӕ ӕмӕ къултӕ донласӕнтӕй хъулон адардтой. Сӕ хӕдзары сӕр заууат уавӕрмӕ рцыд. Дӕргъвӕтин рӕстӕгӕй ничи раивта. Цалынмӕ дзӕбӕх нӕ рауарыд, уӕдмӕ ӕмӕ йӕ хъус ничи дардта. Чи баххуыс кӕндзӕн адӕмӕн сӕ уавӕры ӕмӕ кӕд фӕуыдзысты сӕ хъизӕмӕрттӕ? Гӕззаты Зӕринӕмӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕ. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты фатертӕн сӕ фылдӕр ахӕм уавӕрты сты. Агъуыстыты ацӕуӕн нӕй. Доны лӕсӕнтӕй тӕрсгӕйӕ адӕм сӕ уӕттӕ байдзаг кодтой тастӕ ӕмӕ ведратӕй. Сӕ къултӕ ма ныккӕлой, зӕгъгӕ та сыл фыддӕрагӕн афу-фу кӕнынц дзыккутӕ хусгӕнӕнӕй. Фатертӕй иуы дон калд рухсгӕнӕнтӕй. Цӕмӕй мацы знаггад ӕрхӕсса, уый тыххӕй бирӕтӕ цалдӕр боны бадынц ӕнӕрухсӕй. Уӕттӕ ӕмӕ бацӕуӕнтӕ донӕй байдзаг сты. Къултӕ ӕмӕ цар сты хъулон-мулон. Мит куы атайа, уӕд та уавӕр бынтон фӕфыддӕр уыдзӕн. Цалдӕр бирӕуӕладзыгон хӕдзары царты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ацы аз райдиан райдыдтаиккой, фӕлӕ сӕм цӕмӕдӕр гӕсгӕ бавнӕлдтой ӕрмӕстдӕр ноябры, куы фӕуазал ис, уӕд. Арӕзтадон куыстыты хӕрзхъӕддзинад аккаг кӕй нӕу, уый фыццаг бакастӕй дӕр бӕрӕг у. 40 азы ӕнхъӕлмӕ кастӕн цалцӕггӕнӕн куыстытӕм. Уыдон та ӕрбацыдысты, рыгӕй бӕстӕ байдзаг кодтой, хӕдзары сӕртӕ ныззаууат сты. Ацы фарста алыг кӕныныл кусынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады эксперттӕ. Сӕ специалист ӕрзылд Мӕздӕджы фатертыл, сбӕрӕг сын кодта сӕ уавӕр, скодта хатдзӕгтӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕйрагдӕрыл нымайы, тыхст уавӕры чи бахауд, уыдонӕн баххуыс кӕнын. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронт дзырд дӕтты, ацы цалцӕггӕнӕн куыстыты ххуысӕй уавӕр кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, уымӕй. Хъуыддагмӕ ӕркастысты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрады дӕр. Сӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ райдыдтой хӕдзары сӕрыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Хъӕугӕ ӕрмӕг ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕй цух не сты. Уӕдмӕ та уал цӕрджытӕ тастӕ ӕмӕ ведраты хсӕн сӕ фатерты бадынц, цӕмӕй сӕ цалцӕг кӕндзысты, ууыл сагъӕс кӕнгӕйӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Саламатова Анастасия, Ирыстоны хабӕрттӕ.